no, muab qham tim no na, lawv tau qham lawm na, hnub no lawv tuaj ntaus npas ncaws npas ces lawv tau qham lawm na. Ho peb ces peb tau qham noj mov xwb. Noj mov xwb tus lub. Ces thib no pais noj mov lawm. Hu nkauj tag yog tawm hwm na ces wb txoj kev wb yuav los ntsib nej no ces wb tsuas coj nej los pom peb noj mov nyob rau Florida. Kuv yog tus thib kawg nkaus lawm wb na. Rau qhov thaum lawv noj wb tseem mus Loob Khees ne yom. Lawv hais tias tus nyob thib kawg nkaus mas nyob ua thiaj yog tus lucky na, lawv hais noj zaub noj mov lawm. Kuv mas kuv thiaj tau ntau tshaj thiab yom. Tsis yog tus tau ntau tshaj, tus txawj xav tshaj thiaj nyob qab na. Ob tug no yog ob tug yeej lawm, tau thaij lawm. Ok, what you win, huh? In second place, we have Second place winner. Second place winner, good job. Cov no no lawv tseem muab tas zog qham rau lawv cov no na. Cov no yog lawv tuaj play es lawv yeej no na. Tsis paub xyov yeej dab tsi li tiam sis mas leej twg xav tuaj ces tuaj play nrog lawv play paintball, volleyball, First place, Jeremy and Lee. Wow, good job. All right, thank you to our staff for allowing us to do our pinball tournament. Okay, everybody, give a hand to Linda and all the pickleball players. Okay, tsis txhob txaj muag na. Okay, noj tas los noj ntxiv na. We got a lot of food, okay, so noj tas los noj ntxiv. Hnub no na, Phab Es koj tuaj txog no koj puas nyiam thiab koj puas lom zem thiab? Lom zem a. Tau noj zaub noj mov, peb sawv daws ua zaub mov tuaj ces noj 100 yam zaub mov lawm. Noj hnub no mas yooj tag kis yom. Tag kis mas ib hnub. Tag kis ces txhob noj mov li na, tag kis na. Tag kis ces wb mus pw sib hlub tsis kheev ua zaub mov noj. Nkiag ua si lawm yom. Sunday na, ok. Ces thib no ces Phab Ej mus ua thib noj mov na. Kuv mam rau kuv, thank you. Ok, ces kuv twb thaij puas tas lawm thiab ces tsam no kuv mus noj mov. I'm gonna be coming around and you guys are gonna open your pocket and help donate. So it's $20 for five tickets for 50-50 raffle, right? And $5 for one. That's a great deal. Right now, we're at Zaub mov ntxim qab tshaj plaws li, leej twg tsis tuaj noj ces tas keeg li lawm. Phoj Tshau, pab tsis tau koj, Phoj Tshau. This raffle is going for a good cause, okay? It's for our future, for our kids, for our camp. Yog nej tsis tau los no, their kids, they are ecstatic. Noj kiag tus no ces qab tshaj plaws li. Qab tiag tiag li. Plaub yam nqaij lawm. Cov no yog lawv ua tuaj sib xeem na, sib xeem seb leej twg tau naj npawb ib no na koj txiv na. Tus tau naj npawb ib yog tus no. Tus no los? Koj twb tsis tau noj ces koj tsis paub mas. Always come through every year, support us. Noj cov es, cov hle no thiaj cov hnab os. Yus tais mov ntau dhau lawm. Cov no hle hle, cov no qab thiab tiam sis cov no lawv muab hau tas hle hle ces ua rau Meskas noj, Meskas style no. Ok. Ces cov sausage, yuav sausage haib tug koj tug kuv. For you, you can do Zo. Cov no yog nqaij me es lawm. You can Zo me. Nqaij npua lawm. Yog li tsis nqaij npua los nqaij me es na? Nqaij tsis paub, hais tus pob txha rau kuv seb. Hais tus pob txha noj pob txha xwb tsis noj. Koj tsis noj qhov qab los koj tsis noj qhov mus phom los? Noj qhov phom thiab mas. Okay, look at it. Kuv mam hais kuv, hais cov tawv, hais cov tawv no. Noj. Yeah, lub pot, tus no nqaij npua. Pot is getting bigger, so, you know. Open your heart, open your pocketbooks. Cov no yog nqaij me es. Ne, kuv twb twv yog. Nqaij me es, tau noj dua nqaij me es ib zaug li lawm koj txiv, kuv na. Tau noj dua ib zaug li lawm. Muaj kua txob ntau nyob hauv thiab. Koj yog niag neeg ntse koj lam dag xwb, koj twb paub tias yog nqaij me es. Koj twb noj dua koj thiaj paub no. Luag hais tias neeg ntse xwb ntsia xwb yeej paub lawm na, tsis tas yuav noj li no na koj txiv na. Tsis tas yuav noj li ces ntsia xwb twb paub na, koj paub os. Pais, cov no mas cov tom qab, noj tom qab. Qhov choj. Koj txiv, kuv mam mus nqa lub tais los wb rau qaub na, ok. Rau qaub rau no. Rau qaub rau koj. Rau qaub rau koj na. Rau qaub lub tais no na. Rau qaub rau lub tais no. Es wb mam mus noj ib tais xwb. Noj ib yam ib qho coj mus saj. Laus laus lawm noj tsis tau cov no ntsim ntsim os. Saj thiab puas ntsim tso. Saj koj tais no na. Qab tiag tiag. Tais no tsis ntsim, tais no ntsim os. Ua tais no tsis ntsim los? Tais no ntsim. Es koj twb tias tsis ntsim ne. Too spicy. Los. Cov no na, cov no wb ob leeg noj na. Hais wb ob leeg noj na. Ha? Tais no yog dab tsi? Qhov choj. Ib ntsis mam li. Tais ko yog nqaij me es dua thiab mas yom. Cov ko nqaij me es dua thiab yom. Ok, ntxim qab tshaj plaws lawm na. Koj hais tas koj nqa ib lub na. Ua txhob hais rau ntawm koj. Koj ua, koj ua hais ni. Cov no yog kuv tus phab ej wb ua na, thiab kuv cov niam tsev pab kuv thiab kuv thiaj tau noj thiab os. Ces qab tshaj plaws li os. Ok, cov no wb nqa tau, tes ntim tas lawm. Cov no wb nqa tau mov los na. Nqa tau mov los noj. Peb noj los tiag na, peb coob npaum no na. Tus no loo niam pab tag tab tom tuaj ua noj qab lawm. Loo niam pab tag super li na. Txawj ua noj tshaj plaws. Pais noj mas. Ua cas? You wanna die? Noj tas tag kis mas rov qab ua yuag dua. Ua, tus ko qab tsis npaum Hmoob tus, Hmoob tus lawm. Swb nqaij me es os. Noj kom rog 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 mas ua yuag mas, noj hnub no xwb na, only one day, only one day. Wb mas qhov wb sib hlub tshaj no mas yog vim wb hais lus sib haum na, ces wb thiaj sib hlub tshaj txhua leej txhua tus na. Ces wb rov qab ua, wb rov qab tig ua 20 xyoo li nkaus, ntshai hlua tuaj na. Liab no noj laj siab thiab, qab zib thiab laj siab na.